الخبريات اللي كنا نحكيو عليها. سمعتهم. الوباء الكورونا، ورانا نلقاو مؤخرا، نلقاو بإنجلترا لقاح اللي المفروض هو لقاح حقيقي وراح يتم توزيعه عبر العالم. Oh, c'est une bonne nouvelle. لكن انت اتصلتي ببرنامجنا الصباحي صباح الشروق وقلتي لنا انه عندك علاج Ah, bah, c'est un plaisir. وعندك حتى طريقة اللي تقدري انك تكشفي من خلالها على الإصابة بوباء كورونا ولا لا؟ نعم. Oh, c'est un plaisir. Enfin, enfin un vaccin. Et nous, c'est un Algérien. Et c'est une Algérienne, akken qqaren. Tasekkurt timellalin. Et pourquoi pas nous, pour une fois? إيه. نعم. يلا نجربوا في كريم ونشوفوا إذا إيه، نجربوا. كورونا ولا لا. اللي عنده، خاصة اللي عندهم الحساسية عندهم. هذه يحكي. Ah, c'est un plaisir. تعملها. يديرها في نيفو حتى لهنايا. إيه. حتى لهنا. تاخذ شوية هكذا وديرها في نيفك. Donc, c'est un test. حتى العظم. Un test حتى العظم. يديرها يحطها. إيه، يديرها حتى لهنا. يدخلها في الصبع. حتى لهنا. يدخلها في الصبع. وركز. إيه. الشمة. بعد مركز، ما تهدر ما تتحرك. ما تهدر ما تتحرك. إذا كان الإنسان ما عطش ولا عطش عطسة واحدة ولا جوج، صافي ما عنده والو. ما عنده والو. ما يدير لا سكانر لا. كيف راهم يديروا في البسكرة؟ وكي يعطس، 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 يعطس. عطس بزاف، صافي راهو عنده المرض. روح شوف. ولا عرفتش تخدم هذا الشمة. Tenna-yas iḥaṣu yestagi ccemma-agi, ma yella ur d-teɛḍiseḍ ara, ça veut dire ur tesɛiḍ ara lkuruna, ma yella tɛeḍseḍ-d, à partir de une fois, deux fois, ur tesɛiḍ ara lkuruna, à partir de la troisième fois, kulci mebruk ɛlik lkuruna. Et pourquoi pas? Pourquoi pas nous, avant tout? Ara kan teḥqer iman-nneɣ toujours, eh, ara kan. بسم الله. لازم يعاود. بسم الله. عاد مباشر راح نجربه. إيه، بصح حتى لهنايا وبصح تقعد. حتى لهنايا. الكمية كيما راه دايرها، ولا شوفي. كمية، زيد. زيد، زيد. دخل داخل. وحنا، حنا جدودنا، حنا واش كانوا يديروا من الريف؟ زيد، زيد. زيد. زيد، زيد، منا ومنا. منا ومنا، منا ومنا. Intoxique-toi, intoxication مثلا en direct. زيد، زيد. Incitation au tabagisme en direct مثلا. زيد التلفزيون عادي normal. شوم، شوم. شوم، هذه مفهوم شوم. مليح بزاف. زيد مليح بزاف. Intoxique-toi. الحرقة ولا لا؟ Intoxique-toi, intoxique-toi. استنى، دير مليح وركز، ها. وركز، ها، il faut se concentrer. كاع تونس، تونس دارها، كاع تونس كاع داروها، تونس كاع داروها، زعما مدام تونس شو خدمان؟ ماشي الشمال خدمة تونس، تدمني هريسة، أتسنيفي normal، هريسة غير في فيني، تونس أقرحان normal، et surtout مدام ذا شو تصور، تونس داروا ثورة. Ils ont fait la révolution. ماشي غير بالشمة. هذه والحرشة. ودوك أنا قلت لهم في سطيف نفس الشيء، راه كاين كاع يديروها. وبواقي، باتنة، وبسكرة عندها استقرار. عندهم استقرار، استقرار ذاتي. La situation est maîtrisée. On a retrouvé ثاني زيد خدمنا discours. La situation est maîtrisée, c'est bon. الاستقرار والله أعلم. والله أعلم. والقرى الثانية؟ بصح بسكرة عندهم النفاق. والله أعلم. الشرق، عنابة، سطيف. سطيف. اللي ما يعطسش ماهوش مريض. ما يعطسش صافي ماهوش. اللي ما يعطسش ماهوش مريض. نعاود هي تونس داروا ثورة، خدموا la révolution. Même الجزائر تان en cours. ذي الجزائر زيك ما عاد نفعك كي سافريد نتسوغو. اللي ما يصفقش ماشي algérien، اللي ما يصفقش ماشي algérien. Eh ben, à partir de ce vaccin مثلا، eh ben, c'est un plaisir. ثورة نفع سافريد نتسوغو. اللي ما يعطش ماشي كورونا، اللي ما يعطش ماشي كورونا، اللي ما يعطش ماشي كورونا. المهم عندنا رئيس. طلع بيها. طلع، طلع. دوخ. يدوخ. وخاصة صحاب اللي عندهم الحساسية واللي عندهم خاصة أنه كانت شنو جربت شنو؟ اللي ما يعطش كامل صافي ماهوش مريض. ماهوش مريض. فهمت؟ ولا اللي يعطس مرة ولا زوج. مرة ولا زوج، ماهوش مريض. بزاف. زيد، زيد. اجبد، اجبد. La publicité gratuite الشمة يتمثل. La publicité باطل الشمة. اجبد، اجبد. وكيفاني يجبد عين النظام avant، ها؟ اجبد، اجبد. لازمها شرب كمية كبيرة من الماء. إيه. جربتها، ما عطستش. فيها ريحة، فيها ريحة، يا بهيم، فيها ريحة الشمة. الشمة غير تهريض سانزرنيك، إذا شوف غير تسريح النظام. فيها ريحة الشمة، يا بهيم. نفة. يوان. يوان. سين. تشفى ما شدنا. Tenna-yak Lina, ma teɛḍseḍ une fois neɣ deux fois neɣ ur d-teɛḍiseḍ ara, ça veut dire ur thelkeḍ ara. Ma teɛḍseḍ à partir de trois fois, ça veut dire tesɛiḍ lkuruna. Ok. Aytmaten di tmura itqeddmen, xeddmen la bavette. Ayɣer xeddmen la bavette? Par exemple, nekkini uḍneɣ, helkeɣ aṭṭan-agi n lkuruna, ad xedmeɣ la bavette bac akken ur tessenṭaḍ ara i uḥbib-iw. Ma yella nekkini umeddakel-iw neɣ la famille, ma yella nekkini helkeɣ-t, mbeɛd yezmer ad as-izmireɣ, ma yella meẓẓiyeɣ, ṣeḥḥaɣ, yezmer ad as-izmireɣ, ad iɛeddi d aṭṭan kan, ad iruḥ ḥliɣ. Ma ixeddmen la bavette bac ur tessenṭaḍeḍ ara i wayeḍ. Iba di Lezzayer, aytmaten, aḥna en direct di tilivizyu, aytmaten, lqanat lɛumumya neɣ amek s-qqaren, ur ẓriɣ même pas d acu-tt. Aytmaten, ttɛeddan en direct, c'est-à-dire ma yella avirus-agi n lkuruna, il est endormi, yeṭṭes, ad t-id-sakin s ccemma. Ṭaf, bac ad d-ɛeḍseḍ, en même temps ma ad d-ɛeḍseḍ, aytmaten, on projette des gouttelettes. Nṭegger les gouttelettes seg wanzaren akk seg uqemmuc-nneɣ. Les gouttelettes-agi d acu-ten? Ḥacakum, d tisusaf d axyul. Neɣ akkagi. Mu yedder deg-s waṭṭan n virus n corona. Muqel l'animateur-agi yeɛḍes déjà deux fois, u mazal-it ad d-yeɛḍes, remarquez mliḥ, il s'est même pas protégé. Ulac la bavette, tis snat, il s'est même pas protégé. Xaṭer ma netturebba, aytmaten, ad d-tɛeḍseḍ, soit tesɛiḍ tamacwart, neɣ ad tesɣumeḍ akkagi s ufus-ik, iba yeɛḍes deux fois, aytmaten, atnan les invités-agi hnan à côté kan, sont même pas à 2 mètres, hnan à côté. Donc, ma yella uvirus-agi, ad sen-t-iceggeɛ directement, sinon, qqaren-ak s teqbaylit daɣen, ma tessusfeḍ ɣer s igenni, ad d-uɣalent ɣer wudem-ik. Suivez-d mliḥ la vidéo-agi, ad teẓrem ayɣer d-nniɣ awal-agi, ma tessusfeḍ s igenni, ad d-uɣalent arma d udem-ik. Nenna-d belli yeɛḍes-d deux fois, lukan ad d-yernu ad d-yeɛḍes yiwen n ubrid, d'après le vaccin i d-tufa tmeṭṭut-agi, ça veut dire il est atteint du virus du corona. Neɣ d yemma, si Lḥasan. Deux fois, hein. Aya. Ay. مبروك عليك يا دادا، مبروك عليك كورونا. Atan yeɛḍes trois fois, donc yesɛa corona. Muqel s ifassen-is, aytmaten, il s'est même pas projeté. Yeɛḍes-d ar ṭṭabla, direct ad d-yeɛḍes akked les invités. Ce qui veut dire tura, netta, il est atteint du virus de corona. Les invités-ina llina, amezwaru ur d-yeɛḍis ara, donc ur ihelk ara corona. Mais ça, c'était avant. Ad d-yeɛḍes la troisième fois. Parce que la troisième fois, qu'est-ce que veut dire? Ihelk corona. Mi d-yeɛḍes ur iprojeti ara, ça veut dire yenṭeḍ-as i winna, u yenṭeḍ-as i tinna. U mazal. صح، غاطس. Bien sûr, kulci mebruk. Mebruk ɛlik. Zid teɛṭes, rak mriḍ ya xu. Zid teɛṭes. يعني راك négatif. Négatif. Trois fois. Négatif. Semḥ-ak, parce que animateur, maɛlic, semḥ-ak, sɣur-s. Lpiston, semḥ-as. Zid, zid, zid. Ruḥ, zid, zid. Ma s-tenna walu, zid. نزيد ندير باش نزيد. Voilà. Tenna-k tmeṭṭut thelkeḍ, thelkeḍ. Tenna-k tesɛiḍ. تكتشف بأي طريقة. Tesɛiḍ. كورونا. كورونا. أعطوني نمسح شباب. Nemseḥ cabab. لا، حتى ولو. Tenna-as tmeṭṭut-agi thelkeḍ, thelkeḍ. أكرمكم الله، الشمة. صح. إيه، هكذاك تاع الغرب. وش فيها؟ وش فيها؟ الشمة. هذو هما خادمينها هكا. الشمة. صحاب الشرق عندهم هكا. جربوا لي كامل الشباب، نشوف. جربوا لي كامل الشباب، نشوف. L'incitation au tabagisme. Par جربوا لي كاع الشباب. باش يقال، je vous invite tous à faire cette expérience. C'est-à-dire, ad tcummem. Nekkini jamais cummeɣ di ḥayati-w, par exemple. C'est un exemple. Nekkini jamais cummeɣ di ḥayati-w. Wagi tura, il m'incite bac akken ad cummeɣ. Vous voyez? En pleine télé, en direct, عادي. Normal. زيد كمل. تعاود، زيد تعاود، زيد تعطس أكثر. إيه، شوف، دوبا تنيك تهيكل، تهيكل. لازم مع الأول تشرب كاس ماء. اشرب كاس ماء. كاس ماء. اشرب كاس ماء. بقيت مليحة. مرة يدوخوا، فهمت؟ صح. يدوخوا. إذا كاس ماء. وحنا نستنتج ثاني. سمح سميحة. فيها رائحة كريهة. فيها رائحة كريهة. نعاود لينا ما يتعرضش، شكون يصور ad iɣum s ufus-is, ha? Yekka s waman yella sufella n ṭṭabya, akka aytmaten. Netta d-yettaɛraṣ, yeɛḍes-d au moins trois fois, ḥesbeɣ-ten, trois fois. Netta, tout en sachant belli, avant ad yeɛḍes, yejbed ccemma seg wanzaren-is. Yejbed ccemma seg wanzaren-is, mbeɛd yeɛḍes-d, ḥacakum d axyul, akked tsusaf, mélangé avec le Covid-19. Imaginez un mélange n ccemma, le Covid-19, tisusaf, axyul, ḥacakum, daxel yekka s waman, yerna yeswa-t, après yeqqar رائحة كريهة. Acu tebɣiḍ ihi ad d-ffɣen seg wanect-agi? Lkuktal yecban wagi, tebɣiḍ ad d-iffeɣ Chanel, neɣ acu tebɣiḍ ad d-iffeɣ? معليش، الرائحة كريهة هي تعطس. معليش، اشرب كريهة ومن بعد. المفروض كون تعطس برا، ما تعطسش داخل، وخاصة من المفروض كون تعطس برا، ما تعطسش داخل. Tagi tura meskint, c'est une victime pour moi. Wallah, pour moi, c'est une victime. Balak ad tettedden nniya-s, neɣ wwin-tt-id ad d-yabeɛ rôle, am les caméras, les fausses caméras cachées-nni, mi akken qqaren, Mbeɛd nniya-s ahat tessenṭeq-itt-id. As-teqqar min lmefruḍ nekk teɛṭes berra. Normalement, ilaq ad d-teɛṭseḍ di berra, ur teɛḍaseḍ ara dagi a mmi-s n tmurt. Hein ? Et c'est la seule i yersan la bavette, enfin la bavette, c'est waḥed 50 centimètres. Lukan yeɛni xedmen lmuxriǧ-agi, réalisateur, deg tilivizyu-agi, akk widak-agi akk, lukan ddmen la bavette-agi, ad tt-gezmen à trois, sur trois neɣ sur quatre, au moins ils vont équiper wigad-agi s les bavettes nniḍen. Pour moi, tagi nekkini, ahat c'est la plus raisonnable akk sur le plateau-agi, ar tura, hein. Au moins, nettat elle risque rien parce qu'elle est protégée. Bek, je ne sais pas. Ma texdem-it bac ur tt-nettɛaqay ara parce que c'est un rôle qu'elle a joué. Neɣ c'est des convictions personnelles que jamais vu, lximar, neɣ jamais pas d acu d wagi, am wagi. Lmuhim, ils auraient pu faire au moins trois bavettes. إذا كان مريض كورونا لازم يعطس في الطبيعة، فهمت كيف؟ إذا كان مريض في الكورونا لازم لك تعطس في الطبيعة. Akken teẓram, nekkni, nous sommes des Algériens de nature généreux, très très généreux. Ma nesɛa ḥaǧa nekkni, ur tent-ttgardi ara, ma nweẓẓeɛ. Ɛendek corona, ala tgardi, wezzeɛ. Partage, partage. الله يهدينا ويهديه. المهم عندنا رئيس. يا kečč a mmi-s n tmurt, amek ihi? أي واحد يحب أنه يجرب شيء L'expérience, صح. Ouais. يقول لكم أنه كاين حاجة جديدة، حبيت أنا نجربها عن نفسي. راك جربت الكوفيد 19 en direct بصحتك يا mmi-s n tmurt. بدلا عنكم مشاهدين. Ur teɛniḍ. بزاف. Rnu ciṭṭaḥ, rnu jbed tinḍana d acu tettxemmimeḍ s ccemma. Ccemma, jbed, i ccemma d acu-tt? Xedmen la publicité ccemma. Ciṭṭaḥ la pub i ccemma. منتوج بلادي. في حين أنه هي تعتبر، النفة هي تعتبر مادة أو نبتة مزروعة هنا في الجزائر. في الجزائر. وهي نبتة من النباتات اللي يستعملوها في كثير من أنواع التداوي. كثيرة، حتى أنا يخدم la publicité ccemma normal en direct. A mmi-s n tmurt, mi d-nebda nenna-d belli yella lkurunavirus-agi, d yiwen uvirus i tzemreḍ ad tferqeḍ mi hwa-yak, neɣ tu peux le propager s les gouttelettes. S les gouttelettes, isem-is, quand, avec éternuement, aɛḍas, neɣ lɛeṭsa, amek akka d-tenniḍ. Et pour faire face, akken qqaren, pour se protéger, surtout pour protéger autrui, win akken i yellan d tama-inek, tlaq-ak la distanciation sociale, hein, tbeɛdeḍ ɣef widak i yellan d tama-inek, en même temps txedmeḍ une bavette bac akken xas tɛeḍseḍ ur tettkontaminiḍ ara wayeḍ. Et tella tayeḍ, wagi c'est un virus nniḍen a mmi-s n tmurt, wagi yeṭṭef-ik keččini, qqaren-as la connerie virus. La connerie virus-agi a mmi-s n tmurt, c'est quand tu racontes des conneries. Teẓriḍ belli il y a des téléspectateurs, llan warrac ad k-ttnezzihen, llan wigad d nniya ara k-ttnezzihen, yezmer ad amnen les conneries-agi-inek. Donc, je te conseille une bavette, a mmi-s n tmurt, bakken la connerie-agi ad d-tiniḍ, elle va pas dépasser, elle va pas aller plus loin que le bout de tes lèvres. La connerie virus-agi, même ad terseḍ, neɣ ma thedreḍ tsusum, tout simplement, parce que tu risques de me contaminer keččini, aqerru-nni yettnezzihen, même l'animatrice-nni yellan à côté, elle n'est pas loin. Tu vas la زعتر، الشيح، هي نبتات أيضًا جزائرية معروفة بها، معروفة. صارت تدرس في جامعات، تدرس في الجامعات، أبحاث علمية، باك تكونتامينيتينا. تقوم بتجارب واستخلصوا أنه مادة الشيح، الشيح فيها علاج كبير الجاوي. جدًا، وصاروا يوصوا الشيح، الجاوي. العديد والكثير، الكثير. من الأشخاص المرضى. سنطلاس. يعني صاروا يستعملوهم في الأدوية. Tɛnawen-itt, anṭaḍ, cciḥ qeṭran, tata tefsex ǧawi taẓut, cciḥ qeṭran, tata tefsex ǧawi taẓut. Nniɣ-awen-d les contagieux, muqlet kan s allen-is. Muqlet s allen-is, s aqemmuc-is. Am Maradona asmi yemmarka le dernier but-ines la Coupe du Monde, meskin. Eh ben voilà, aytmaten. Normalement, ma d-aɣ akken ddexxan di tmurt-agi n Fransa, par exemple, neɣ même di tmurt n Lezzayer, d'ailleurs, yettmarki-d fumer nuit gravement à votre santé et à celle de votre entourage. Fumer tue, fumer provoque, je ne sais pas quoi, du cancer, ça dépend, des impuissances, aṭas, aṭas. Même s taɛrabt, d'ailleurs, yettmarki-d, التدخين neɣ التبغ مضر للصحة, d'ailleurs, nezmer ad d-nwali dagi, aytmaten, yettmarki-d, ce produit du tabac peut nuire à votre santé et crée une dépendance. Une dépendance, l'indépendance, nettṛaǧu. Et crée une dépendance. Tfehmem? Wagi d ccemma u ddexxan, aytmaten. Hein? Nekkini, je peux dire belli ce genre de programme, aytmaten, nuit gravement à votre société. Donc, il faut éviter de consommer ce genre de programme. Mais bon, acu ad d-nini? Qu'est-ce que c'est que ccemma u ddexxan quand on sait belli d tewwin i d awkil ɣef uxxam?